pour savoir si tu es dans le concept, si tu es dans le réel, bah, tu regardes. Si tu peux avoir cette sensation de c'est la première fois, seconde après seconde. Und um wirklich zu wissen, ob du in der Realität oder im Konzept bist, schau einfach, ob du Sekunden nach Sekunden in diese Empfindung, dass es das erste Mal ist. Et quand tu es vraiment immergé dans le réel, tu es dans un je sais pas, mais absolu. Und wenn du wirklich in das Real eingetaucht bist, bist du wirklich in einem absoluten Nichtswissen. Et c'est vraiment la première fois, mais là, maintenant, tout de suite et tout le temps. Und es ist wirklich das allererste Mal, wirklich jetzt, hier und sofort. Und es ist etwas, was wirklich ständig so passiert. Ça peut jamais être quelque chose que tu connais pas, parce que dès que tu connais, c'est de la pensée, c'est de la mémoire. C'est du concept. Das kann nie etwas passiert mit etwas, das du schon kennst, weil sobald du etwas kennst, dann das ist sofort Gedächtnis, das ist immer gedacht, das ist immer ein Konzept. Alors tous les jours, tu regardes comment tu fonctionnes et si tu arrives à être un petit peu dans cette attitude du nouveau-né, c'est le premier jour de ta vie. Und so Tag für Tag schaue, wie du funktionierst. Und ob du diese Zustand ein Neugeborenes hast, das ist der allererste Moment, der allererste Tag deines Lebens. Par rapport à ton partenaire, est-ce que tu peux être dans cette attitude? C'est la première fois que tu le rencontres, tu le découvres. Dein Partner zum Beispiel, kannst du in diesem Zustand sein. Das ist das allererste Mal, dass du ihm begegnest. Par rapport à ton enfant, est-ce que tu peux être comme ça? C'est la première fois que tu le vois, le matin il se lève, c'est la première fois que tu le vois. Wenn du ein Kind hast, das ist auch so, das ist das allererste Mal morgens, wenn du ihn siehst, das ist das erste Mal, dass du ihn siehst. Alors là, tu vas être étonné. Und da wirst du wirklich staunen. Tu vas avoir des surprises. Wirst du wirklich Überraschungen haben. Et pareil avec ton corps. Und das ist mit deinem Körper genauso. Le matin, tu sors du sommeil profond et tu évites de tout de suite reprendre tous tes concepts, tous tes savoirs au sujet de toi-même. Et tu restes un petit peu dans cette sensation qui est très spatiale, qui n'est pas encore enfermée, bloquée dans des concepts. Wenn du morgen aus der tiefen Schlaf aussteigst, dann fängt erstmal an, so deinen Körper in diese Geräumigkeit noch wahrzunehmen und versuchst zu vermeiden, einfach wieder diese Konzepte, dann das, was du von deinem Körper kennst, wieder anzunehmen. Und durch diese Wahrnehmung kannst du etwas anderes wahrnehmen als die alten Konzepte. Tu te mets à l'écoute de la sensation et là, tu vas voir, tu vas sentir quand c'est réel ou quand c'est du concept. Und lausche wirklich die Empfindung und da kannst du schon deutlich spüren, wenn es real ist oder wenn es ein Konzept ist. Donc, il y a beaucoup à explorer. Und da gibt es sehr viel zu erkunden.